Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, dai ni anhte ndai maisau kaw mung la da, mu da sai program laika buk kaw mu sai hte maren, mungga hpe anhte aten kadun mi myit n-gun jawm la kau di ga, Chyum laika ningpawt mung myit anhte hti ai, Kasa laika daw kaba 5 kaji 32 re ai, ndai kaw mahta na mungga lu ai ni sakse tai nga ai, ngu na, ga baw hpe e dai hku la da hku re. Ya ndai Kasa laika daw kaba 5 kaji 32 gaw, kasa Petru hte shi a sape ni, shi hte kasa manang ni tsun ai Yesu a lam hpe tsun jahta re shaloi, Yesu a lam hpe n tsun na matu hkum pat ai asuya nga, asuya dai makau grup yin na asuya ni nga ai zawn, magam mi hta ndai Yuda salang ni, grai reng dum mat sai ni, chye sai, grai chye dum mat sai ni, mungga manu mana rawng dum mat sai ni, hkum ai, hpa rai nanhte Yesu a lam tsun ai, Yesu ngu ai gaw shinggyim masha she re ai, taman masha she re ai, dai wa gaw htaw Nazaret mare kaw ai laksama shara galaw nna she nga wa wa mi a lam e, nang gaw nanhte ja ji ja ga nga a tsun ai gaw, nanhte lam shadam ai amu galaw nga myit dai, ngu na Petru hte ndai kasa ni hpe shangu tsun ai. Shaloi Petru shi htan ai ga, ndai hpe dai ni anhte myit dum na matu re. Myit anhte hti ai Chyum daw gaw, dai Petru htan ai ga kaw lawm ai ga si re. Rai gaw, Petru gaw hpa baw tsun a ta? Dai myit anhte hti ai ga si dai n lawm ai de n shawng daw da yu shaloi gaw, masha a ga madat na hte Karai Kasang a ga madat na ga ai, ngu ai ga Petru tsun ai. Dai ngut nna, hpa majaw shi gaw ndai zawn nga tsun a ta ngu ai shaloi, shanhte a makam, shanhte a makam gaw mungga hpe gun da makam rai majaw, mungga ngu hpe e bawnu kaw n re sha, salum kaw lu bang da madang nga majaw re. Dai mungga a majaw shanhte a n-gup kaw e, shanhte a akyang kaw e, shanhte a maka kumla kaw e sakse tai wa sai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai jang gaw, matut nna Petru shi tsun ai ga, grai kaba hku na tsun ai. Nanhte, nanhte ngu ga si gaw, Yuda ni hpe tsun ai. Nanhte jen sat kau ai Yesu Hkristu gaw, moi anhte chyi ni wa ni a ban prat kaw na, kam wa Karai Kasang re, dai hpe hpa rai nanhte jen kau, hpa rai nanhte dai hpe sat kau ai rai myit ta? Ya dai hpe nanhte ya htawm de hpang de, nanhte kaji kawa tai ya ndai hkying ten tai nga ni, nanhte Yesu Hkristu ngu hpe wudang ntsa e jen sharawt kau ma nit dai lu? Ya htawm de hpang de nanhte a kashu kasha ni mung dan nga na ra. Israela amyu ting myit malai lu ging ai ahkying aten hta, myit malai n lu ai mabyin, ya nanhte kaw nga nga manit dai, ngu na hkrit na malai Petru gaw dan ngu bai tsun. Nang hpe dai hku tsun jang, anhte sat kau na, abyen kau na, adup kau na, htawng bang na, ngu shakyeng ai rai nga. Rai timung, shing ngu nna tsun nga yang she, grau sawng ai ga si ga ngau ni hte jai lang nna, Petru hte kasa ni gaw ndai ni hpe tsun dan ai, ngu hpe wa mu lu re. Rai gaw, hpa majaw dai hku ta? Ya dai ni anhte kaw e du wa ai, anhte lu la ai Madu Yesu Hkristu ngu gaw, moi anhte chyi ni wa ni kam ai Yehowa Karai Kasang a Kasha, shi gaw shi a hkra lata e shagrau tsaw tsaw tawn da hkrum ai Kasha ngu ai Yesu re. Ga san dai ni na anhte ga hku chye na loi na nga jang gaw, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu gaw langai sha re, ngu na tsun jahpra dan ai ga re hpe ndai kaw mu lu hku re. Dai majaw Yesu Hkristu a mungga madat mara nna, dai mungga ngu ai Hkristu Yesu hpe lu la ai ni gaw, kanang e mi du du sakse tai wa ai. Kanang re kaning re yak hkak ai tsinyam tsindam kaw rai timung, sakse hkam na lawm wa ai, sakse hku na tsap dan na shara lu wa ai, sakse, sakse, sakse ngu ai, yawng mayawng a Karai Kasang hpe chye ni a man e mung, n chye ni a man e mung, sakse ngu ai, byin wa ai, ngu hpe ndai kaw e, kasa Petru gaw dai hku tsun dan ai hpe mu lu hku re. Rai gaw, ndai lam ni mahkra hpe kachyum nna tsun mayu gaw, Yesu Hkristu hpe lu la ai, mungga lu la ai ni gaw, kaning re hta mi rai tim, ndai mungkan ga hta e sakse a madung ni re, ngu na, shi dai hku n-gun jaw da hpe mu lu hku re. Rai sa ai jang gaw, sakse a madung ni re ngu na nang kaw tsun ai shaloi, Lam man na anhte gaw sakse a madung ni re ngu nna gaw masat hkrum sa, Karai Kasang hpe chye ni, Yesu hpe hkap la ni. Rai timung, lam man na anhte wa ndai sakse n gwi hkam jang gaw, sakse n gwi tai rai jang gaw, mungga anhte kaw n nga ai ngu hpe sharin la na matu, myit dum la na matu re ai. Rai nme, ndai anhte mungga Grai Chyum laika hta yu rai shaloi, kaja nan makam masham ngu ai mungga hpe lu la a majaw, sakse tai kaji kawa ni grai daw hkra nga gaw, i, ndai Abraham a lam anhte chye, i, moi Sunday school prat kaw na sharin lai wa sai. Hpa baw galaw rai, shi kasha Isak hpe hkungga nawng ai ngu ai maumwi anhte yawng chye. Rai nme, ndai gaw yu yu si si anhte myit dat yu shaloi gaw, Isak hpe anhte ni atsawm sha hkungga nawng na matu shajin da ai, jin taw nga ai myit masin gaw kanang na rai ta? Dai re ai, dai ni anhte myit dai. Dai maumwi hpe sha, makam masham a kaji kawa re Abraham gaw kasha Isak hpe Karai Kasang hpyi majaw hkungga nawng jau ai ngu dai hte sha n ra. Ndai kaw e shi a myit tau hkrau shajin da lu ai gaw, hpa baw a majaw ta, lu mai myit a majaw re kun, di ta tayau gaw ra, kaitsa mashi kun ngu ai myit hte re i? N re ai, di, dai zawn re, mai mai yu yu, ye ye yin yin re, manu mana, mai yu ye, Min Aung Hlaing zawn re myit hte n re ai, i? Kaning re myit a majaw, mungga lu la a majaw re ai. Rai nme, dai mungga gaw kanang na lu la a shadu? Mi moi shi kawa hte rau, shanhte buga de nga nga ahkying ten hta, kawa a hpara sumla ni hpe a dup jahten kau ya na dai gaw, malang le wa ai shani kaw na, Karai Kasang Abram ngu na shaga ai shani kaw na, shi na shi a salum kaw wa ahtu hkra mungga dai jung ai majaw, dai ni nang kaw bai shangai lu na atsam n nga sai shi gaw, kasha bai lu na re ngu na myit mada na lam n nga sai. Kaw tsun tawn da Karai Kasang jaw ai ga sadi gaw, lamu na shagan ga, panglai na zaibru zawn shalaw na gaw ngu da ai. Rai timung, kasha langai sha jaw, dai langai bai hpyi ai. Ngai bai gai lu na gaw n rai sai law, ngu ai, chye nga ninglen rai timung, shi hpa rai sak nawng gwi ai ta? Hpa rai ndai kasha Isak hpe hkungga shatai na matu shi gwi ai rai ta? Ndai rai dai ni anhte. Ya dai ni anhte gaw dai zawn re ai makam nga sai kun? Ndai gaw Abraham gaw dai hku bai galaw gwi ai lam mahkra a npawt gaw mungga lu la ai. Ya dai ni anhte Hkristan tai, Hkristan ni hkrai hkrai re, Yesu hpe hkap la ai Hkristan ni hkrai rai ga. Rai timung, lama na, ndai Abraham hpe zawn, nanhte kasha ngai hpe sak nawng re, nga yang, i gwi, n gwi ai. Dik shaloi, dai ni anhte Wunpawng mungdan ngu gaw, Karai Kasang jaw ya ai sanli wunli lamu ga re ngu ga. Na kasha ni hpe shanglawt hpyen la galaw shangun kadai gwi, n gwi, ngai kaw na hkawt n gwi nna, o, tinang a kasha ni hpe kaning kanang ga de gawt hkrai gawt, gawt hkrai gawt nna, maigan de sa kau mi re, Yangon ga de sa ma re, gara de sa ma dai re, n chye, yawng sa kau. I, kadai sha galaw, htaw hpa mung, bum ga na ni she law malawng galaw nga ya, Facebook hkan grai pawt bu nga ma, hta lai ba raw. Tsun mayu gaw, anhte a makam gaw kalang lang, dai hku byin ai re, sanli wunli lamu ga re ngu ai chye tim, ndai hpe e anhte n hkawn hkraw, Chyum jawng lung ga, anhte kashu kasha ni hpe garai magam gun u ga, garai magam gun ai ngu gaw masha yawng yung a tsun n shat ai law, matsan ai law, anhte kasha ni hpe magawn taw yung tan yung n ap gwi ai, hpa majaw ta? Mungga anhte kaw n du ai, anhte mungga n lu ai sha, Hkristan tai ni law, i, sara kaba Samson she tsun ai wa, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, moi hpung nnan shang wa shaloi hta, Chyum laika sharin jang, ya gaw anhte hkalup hkam na jang, Chyum laika n sharin ai hkalup n hkam ya mat ai. Moi gaw Chyum laika ngu hpraw mare, chyang mare, hkyeng mare n chye, nanhte hkalup hkam la na, ngai n hkam la na, htaw lam gaw gat sa wa la wa pyi gumhtawn nna, o, hka de sa gumhtawn bang la nga i, grai nang hpung upa pyi hpa pyi n rau shi, shi shawng sa gumhtawn bang nna, sa gang shaw la ra matang. Mungga n lu ai sha anhte Hkristan tai wa le. Re ai marang e gaw, anhte gaw gawng ba na zawn zawn gaw nga i, yawng, mungga n lu tim Hkristan tai wa ngu rai dum na zawn zawn nga. Rai tim, gaja nan nga jang gaw, gaja nan ra ahkyak wa shaloi gaw, sakse n tai ai. Dai majaw anhte gaw, nang gaw Hkristan tai. Ya na zawn re kalang lang gaw, anhte myit dum mali, amu bungli ni kyin wa shaloi, sakse tai na matu gaw, Hkristan re nga jang gaw, yawm dik nawku jawng sha gaw sa dan ra hku rai nga. Rai gaw, dai sakse pyi naw gaw anhte n lu madun wa, hpa majaw ta? N tsun ai gaw, anhte gaw wenyi, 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 wenyi nga, wenyi hte gaw tinang wa kalang lang gaw wenyi, chyoi pra wenyi hta pyi naw, grau tsaw zawn zawn gaw nga. Rai timung, kaja nan hkrum wa shaloi, katut wa shaloi, anhte sakse n tai ai. Dai majaw, dai hku gaw n re u ga, nga hku rai nga, dai majaw, ndai Abraham gaw, dai n re, shi mungga lu la majaw, shi kasha hpe sang nawng na gwi gwi. Dai gaw dai ni anhte sharin la lu na matu re. Dai majaw, dai ni anhte myit yu ra lam gaw, nambat langai, kaja nan ngai kamsham sai, ngai kaja wa mungga lu la, Hkristan rai sani, ga san, tinang na tinang san la na, ngut jang e, kaja nan Karai Kasang a mungga hpe e madat nna, Karai Kasang a ga ndat nga ai hte maren, hkan nang nga gaw, ngai i rai nga kun? I, kalang lang gaw, mi Petru tsun ai dai rai nga, ma-aw rat ni shagyeng ai ni mung nga wa, nang de shagyeng ai ni mung nga, ndai de jahkrit ai mung nga, shingdu de jahkrit ai ni mung nga, shaloi gade ga madat ai rai. Karai Kasang gaw ntsa kaw na tsun ai rai nga, makau grup yin kaw na nin tinang hpe shagyeng wa shaloi, nang makau grup yin a ga madat ai aten law mat ai. Ntsa na wa ga n madat mat ai, ngu hku rai nga. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw ntsa kaw na sa, makau kaw na n sa ai. Rai yang gaw, ntsa kaw na sa ga hpe nang kaja gaw madat nga n ni? Kaning re sakse ni nang madun nga n ta? I, kaja ai sakse kun? Ayan shagu kashu kasha ni hpe mung pawt hkrai pawt, pawt hkrai pawt dan ai kanu kawa wa rai kun? I, nawku hpung a matu mung galoi mung nda nda, nda nda hkrai re hku na hkan nang nga ai rai kun? Anhte amyu sha a maga hku na rai timung, masha ni myit ai hku, galoi n myit ai hku na wa, asak hkrung nga wa rai nga kun? Dai hku wa sakse madun nga rai kun? Dai ni dai anhte myit. Nawku hpung a matu mung galoi mung masha ni shawng de yang tinang gaw makau de dum a. Aw de lahkam ga nga jang, htingnut wai, shingdu kaw na kalang lang gaw pyi gang jahkring ai rai. Dai kaja ai sakse rai sani, mungga dai hku hkraw ni, ngu ai ndai lam ni hpe dai ni anhte myit dam tu re. Dai majaw, kasa Petru gaw kaning rai na sakse madun ma ta? Ndai kasa ni yawng gaw kaning rai madun ta? Hpang sum shanhte hkumhkrang hpe ap nawng ai kaw du hkra, shanhte madun sai, si hkam sai, nkau mi nhtang hku si hkam ai, nkau mi hkrup mara kaning rai na du htau kau hkrum nna si hkam ai, law law hte anhte shanhte sakse madun sai. Anhte gaw du htau kau mung n ra, nhtang hku si mung n ra, ndai hkying ten gaw. Rai timung, Karai Kasang a mungga rawng ai ni rai ga ai, ngu ai sakse hpe gaw dai ni anhte madun ra ai. Abraham mung gara hku sakse madun a ta? Bai kasha n lu na re ai chye nga ninglen rai timung, kasha shingtai hpe sak n ai kaw du hkra, shi gwi ai. Dai zawn re makam anhte kaw nga ni? Dai ni anhte dinglik yu na lam re. Bai langai mi na gaw, hpa baw ta, 1 Korinhtu daw kaba 2 kaji 9, 11 hta yu yu shaloi, myi hte n mu lu ai, na hte n na yu ai, masha myit hte n hkam lu ai rai timung, Karai Kasang shabyin ya ai dai mungga gaw anhte a matu san da ya ai, dai san da ya ai Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi gaw anhte hpe gara hku sakse tai nga na lam hte, kaning re sakse ni hpe shapraw nga na lam hpe tsun nga a ta, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte ngang ngang kang kang ja ja myit yu mai ai lam re ai. Karai Kasang a sakse tai na matu gaw, Karai Kasang a hpang hkan yang sha, shing n rai Karai Kasang a ga madat yang sha, shing n rai Karai Kasang hte arau nga nga yang sha, shing n rai Karai Kasang hpe tinang a salum kaw atsawm sha lu bang da yang sha, mai byin ai, ngu hpe mungga masa hku na asan sha mu lu hku re. Jahtum na, chyum daw hku na tsun mayu gaw, 1 Korinhtu daw kaba 6 kaji 18 kaw na 20 hta, masha a lam hku n re sha, kaja nan tengman ai sakse hpe madun lu na matu gaw, masha a lam hku sha n mai ai. Gara lam hku na, Karai Kasang a lam hku na, dai chyoi pra ai wenyi up ai hkrun lam hku sha sakse ngu ai tai ai. Masha a maga hku na madun jang, galoi sakse n byin ai. Hpa baw hpa byin mat wa, azawn ngai galaw dan jang, nye a arawng sha re, Karai Kasang a arawng n tai ai, Karai Kasang a man e n byin ai, ngu hku rai nga. Dai majaw Karai Kasang a mungga hpe madat nna, dai mungga hpe anhte lu mahkyu la ai shaloi sha, sakse ngu gaw, shaloi she tai ai. Dai shaloi she, nang hpe mung, ngai hpe mung, Yehowa Karai Kasang gaw jahpu manu jaw nna, anhte hpe hkye la ai ngu hta, dai jahpu manu dawdan nna anhte hpe maka la ai, dai gaw mungkan dang hta gaw grai ngang kang ai, grai hkum zup ai, sakse tai nna, ndai kasa ni tsun ai, Madu Yesu Hkristu tsun ai, lamu ga htum hkra, nye a sakse ni tai mu, ngu na tsun ai gaw, dai shaloi dik wa na re. ngu hpe mungga hta mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai anhte DKBC nawku hpung masha ji nban ni, kalang lang gaw anhte pu ba hta hkan nna, lam amyu myu a majaw, anhte kaw e nga nga chyalu re ai mungga hpe shayup kau ai ahkying aten ni, grai law saga ai. Anhte kaw e mungga gaw prut taw nga ai, rai timung, nang wa, ngai wa, shinggyim masha hku re ai majaw, dai kaw mungga yup mat ai a marang e, anhte nang e hpa sakse ma n lu madun wa re. Dai majaw, anhte a mungga hpe hkum shayup da mu. Karai Kasang a dai mungga hpe n shayup da sha, dai mungga hpe na kaw jawng di madat bang la da rai nna, dai mungga hpe anhte hkan, dai mungga hpe anhte atsawm sha mahkyu da ai rai jang, mi tsun ai hte maren, gaja nan ngang kang ai sakse ni, Karai a man e mung, masha a man e mung, mungkan dinghta a man e, lamu ga pri rai hkra anhte sakse tai na rai nga ga ai, ngu na nlaw nde mi n-gun jaw let hpung dim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.